Nyob zoo, hnub no kuv yuav los ua es ib qho zaub hu ua nqaij npuas qab zib no. Nqaij npuas qab zib ces yog kuv yuav npaj ces nws muaj nqaij npuas yom, nqaij npuas kuv twb muab hlais hlais tau li no lawm, nqaij npuas, cov nqaij npuas xyov nqaij rog thiab ho muaj nqaij npuas thiab li no na, hlais hlais dua tej thooj li no tas ces qe yom, qe xyaw thiab. Ces no yog es cov khaj pus es kuv yuav ua muaj qhiav muaj qhaj. Daim no yog daim ua cov qua dub dub kom ua rau cov nqaij dub thiab cov qe dub yom, qab zib thiab. Rau ib qho piam thaj, kib, muab qhov piam thaj kib kib tso mam li kib cov nqaij yom. Ces ho los yog ntsev, nws yog qhov no na, qhov no yog qhov no na. Ua ntej tshaj plaws mus saib seb yuav ua li cas txuas ntxiv na. Ua ntej tshaj plaws yog koj yuav tsum muab ib diav piam thaj coj mus kib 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 kom nws yaj kom tas daj daj yom, ces koj mam li muab nqaij npuas uas koj npaj tau ntawd coj los mus kib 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 kom sib thaws kom daj kom tas ces mam txhab ib tais dej rau ua kua yom. Ces tom qab koj txhab tau tais dej ntawd tag ces koj mam li mus rau txhua yam raws li koj npaj tau rau. Yuav los rau daim no na, rau yog npaum no na, ib diav diav 12. Rau ntsev. Ntsev rau npaum no. Qhov no rau ib me nyuam hau diav no xwb. Qhaj na, rau qhiav rau thiab kom tsis tshua qab. Ces no ces tso peb cov qe rau los. Saib seb zoo li cas lawm na. Wow, kuv yuav tau txhab qhov dej ntxiv kom cov nqaij muag muag yom. Noj cov nqaij muag muag thiaj li qab cov no na. Txhab tais dej no rau ntxiv ces tos kom dej hlau me ntsis xwb ces dej hlau saj no ces nyaj tau noj lawm lauj. Kwv tus lauj, ib pliag mas rov qab los saib dua. Saib seb tau li cas lawm. Wow, tau lawm lauj. Ua tab tom hlau tau qab kawg nkaus li no xwb na.